Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ze hotágun hoóir, háliya hoóir, aziya hoóir, iín zedún niki añárar Rohingya koumor tonzim ókkolor, tonzimor lidar ókkolor, amir ókkol ókkolor, hók mujahid dawa gorér, onorár amir ókkolor dorbar foijjonto foóñsai dibolla fottí ek báiyor hók. Zedún niki añárar sáñti, mujahid sáñti báiyain, komandar asó, zetodún tonzimot asó, añára asóle ótfor onorá. Onorár honó mukálef no hotá iín. Tóile hás gorí onorá, onorár amir ókkolore, komandar ókkolore hotá iín foóñsai di, ekebare dikar añáráre sóiyi torof dawot do. Ki buli hoilé, añárar Rohingya koume, añárar ziín sáñti ókkol asé, mujahid ókkol asé, ítarar halot no zane. Ar Rohingya koum cúde Bormar bútore asé de no, musafir omma beci asé, ítara kessú no zane. Te hé báiyaindóre añí buzái didde. Ar zedún niki sáñti báiyain ehón jihad gorór, onoráre ekkán sual añár torfóttu ki buli hoilé, onorá hone hoi faribá? Onorá zibá Amir Hafez Ataullah asé, ibá ehón no, bout agolótti mujahid buli dawa gorér. Kilé mujahid dawa gorér de ibá? Añár torfóttu sual. Añí zodi onorár sáñti, onorár fúañti añára bout jihad goijjí. Tóile mane añárar Hafez Ataullare bout zaga ma basai de añára asé. Hás gorí onorá zedún hók nahók dahái no zedde báiyain asó, onorá dahái do, meherbani gorí koumore buzái do. Hás gorí Amir sáb Ataullah sábore hoóidde, one decór mazé goillé de ki loiyóre? Añárar decór mastor ókkole añáráre sual goré de, añárar sañsain de, añárar sañsain buiyóre fai asé, dhoóñr dhoóñr kolej asé. Onoráre ítara honó mukálifí no gorér. Ítara hoitó saádde, báifut, tuáñra jihad goró, thík asé, buzílam. Tóile tuáñra ziín Abu Ammaror fúañre manúic ókkol accíl de dhahañt buli hoór, Bangladecór dhahañt buli hoór, híin mujahid hoiyóre añáráre tuáñra dawa goijjó, yar age hoiyó, kiyá keén óibo? Wallah billah tillah añára kessú hoi no fari hína. Honnún? Ondóle Mongdur uttoror zedún niki báiyain asó, onorá furan sáñti zitara asó, ítara e hotágani waze gorí zano de, sóiyi gorí zano de ki, Hafez Ataullah zibá asé íba Bangladecór dhahañt loiyóre decór mazé dhúkki de yían, goillé de yían, añára fottí zone age no zanilé ehón zani. Kiyá zani de héngole? Onoráre, añára decór báiyain de hoiyó de, onoráre honódin maf no dim añára decór báiyain, Alikinor báiyain. Honódin maf no dim añí, hás gorí añára onoráre. Añára onorár bicí elóm ókkol mehérum gorí felaiyó. Tóile bicí sorborá siyasi báiyain ókkol, buzíde mastor ókkol, alem ulama ókkol, bout kotol ói giyé onorár átor mazé, onorár áttu maf sai, meherbani gorí ar. Te hás gorí onorá bicí zano. Te Hafez Ataullaye añáráre hoiyé de ki, onorá decí báiyainde hoiyé de ki, iín bidecóttu alomi mujahid aiyé de héngayó. Hó, hínde alomi mujahid no. Hínde Eçiyar ze Muhsini kemfor dhahañt asé, híin loi ne hétara tana somma zil. Baade komandar kualer Háfez Ataullah sábore hoódde, añí onorar ducmoni gorídde no, mukálifi gorídde no. Onora cúdu duwá manúic baki asé de. Háfez Ataullah sáb uddúa, furan sáñti, ar uggúa Khaled. Onora zibá Hácim asé, híbaré yó mari felaiyé. Zibá Aba Abdullah accíl, íbaré yó mari felaiyé. Hone maijjé, onora ká basa asó aiyó. Ínottún, ín de onorattún ar mukúles accíl. Ki mosala óiye de onorar dormiyanor mazé? Híya baade ze dhahañttún ar átor mazé añáráre gosái dila, ítararé de añárar mani zin átiyar ókkol accíl, ítara loiré de asé, Bangladecór mazé aigiyé goi. Tóile onora dhahañt hodún loiré añárar decór mazé kiyólla jihad goitté dhúkkiyo? Híya baade onorattú manúic lailé añáráre hoó. Onorattú manúic lailé añáráre hoó. Añára onoráre dhahañtottún aró tóile sóiyi manúic diyum. Mukúles. Islámi torika loiré tuáñra jihad goró Bormar mazé. Ar bagawoti gorá koumor loi, gaddari gorá cúru di félo. Zin kemor mazé aijó foijjonto soler onora. Onora nize baze hoiyó, ki hoiyó engole, onora nize baze hoiyó. Añára uggúa gulir dana zin asé ín fuzul behar, mani kini faijjum, hono zagar mazé no mariyum. Tóile kemor mazé aziya onora dini pathor manúic. Tóile aijó foijjonto, aziya raitiya foijjonto, raitor 1ta, 12ta lodi 1ta de fara giyé goi. Onora kiyólla átiyar hodún, gulir dana hodún fura felor behar. Añárattú dana hín laibo. Háfez Ataullah sáb, onora becók hoi faro. Áti farar mazé onoráre dóitto giyé de héçe. Zibá Cálbaganor dhahañt Zubair accíl. Zubaire onoré direct target goríbolla saiyé. Kiyá? Gulir dana no accíl de. Añárattú gulir dana accíl né hone? No accíl. Tóile no accíl de zagar mazé añí bicí lamba cúra no buzér. Zubaire hoódde, gulir dana di no faillé añí onoré mari felaiyum. Hone hoódde? Háfez Ataullah sábore hoódde. Tóile añára hone dhahañt de hín edde no zani ela. Yá zani de hín hákikot. Añárar koumor mujahidor hákikot yá zani de añára. Tóile one hon zagar mazé faidda de hín edde añárattú zana asé. Añára hín aijjó forai no felai. Añára Rohingya koumor nojuwan mujahid, onorattún aró bahádur añára. Hom no táijjo añáráre. One sóke hom dekó. One decór bútottu diyaiyó meherbani gorí. Molla Mustak zibá bura manúic asé, uggúa bura fozilotor céh añárar. Íbare kiyólla mojbur gorí rakí diyó de? Onora dini zon, dini amir kolodde diyaiyó onora decóttu. Eçé onorar zorurot no eçé, eçé añárar zorurot. Onora hás gorí koumore aijjó mani bewakufir mazé, koumore de asé aijjó juta buzonor mazé aijjó asó. Añára onorar hákikot beggún zani bála gorí, añára furan sáñti onorar. Tóile Abu Ammarore, Háfez Ataullare engori militariye loradde, áti fara hodiyanor mazé añára basai. One hon zagar mazé faidda de híyan edde añárattú zana asé. Allah billah tilla zana asé. Tóile híya baade one áti farattu añáráre kiyari fara mazé feçaiyóre, dhahañitor fúañre, dhahañite añárar guligún beggún loiyóre, dhahañitor nam añárattú monot asé aijjó, Azad, Nurul Hók, híya baade Islam, Zubair, ín beggún dhahañit ókkol, onor mujahid bole hín. Komandar, aró komandar accíl hín. Ziín dhahañit loi komandar kuwal ane, hítarattún aró alem ó, mastor ó, sóiyi siyasi buzé de héndilla. Molla Mustak sáb, elmo hádis, íba taalim zane de, íba jihador moidanor mosala kessú no buzé hín. Kintu íba Kuran hádis beggún tofsir zane, bála gorí zane. Íbaye, híbare kiyólla onottú héçe raká foijjé, anna behar. One híbare sári de felo meherbani gorí. Añára híbare, híbattún aró buzé de héndilla. Onottún, onor Túnaró buzé de héndilla, Háfez Ataullah sábore hoiddé. Cal baganor dehait hodúnore kiyólla añára commander banai dilam, meherbani gorí onora híyanor juab diyaiyó. Furan sáti báin, onora awaz diyaiyó. Tóile one Islami torika loiyóre, Kuran hádisor rucni loiyóre, Islami ain kanun loiyóre jihad goró. One alome mujahidin loiyóre taalluk nái. Alome mujahidin hár decor mazé asé, hár kuna kuna asé. Lekin onora ki goijjó, aijjó aij foijjonto hítarare kobul no goró. Añárattú beggún tojurba asé, beggún zana asé. Beggún hákikot zanna, zanna asé añárattú. Tóile hás gorí, meherbani gorí, Allar waste onora koumore, mani, aijjó foijjonto héndilla jútha boyan, mane, jútha mujahed, tóile de asé onora hín gorá cúru di felo goi. Meherbani gorí. Añára onorar furan gom gorí sáti. One nize bade hoiyé de, uggúa sáti morire cóhid óile kibare añára zibon mazé sai diyum. Hoçé sodda asé. Hoçé sodda, e sáti báin. Onora dahái do hín, hoçé sadde. Humayun Kobir, ziba Rangabalir maijjé, híya baade Mongno Amma duwa fua maijjé, dahái didde añí beggún. Híya baade aró házaro, mane, cót cót añárar Rohingya báiyain, sáti báiyain moijjé, hára saide asé. Toi onora kiyólla tarar fore handa kene sándor? Onora hádis Kuran no manodde né kene de? Allaré no dhorodde né kene de? Onora de hádis Kuran beggún buzíyo, mano, añáráre fúnoro, añárattú hédun hádis Kuran fúna no forer, añára waz gorídde noó, hákiki hotá hoiddé. Duwa tinna hádisor uore amol goró, añárar Rohingya báiyain, sáti báiyain. Onora nize baze hoiyó, añára uggúa gulir dana ziín asé ín fuzul behár, mane ki no goijjum, honó zaga mazé no mariyum. Tóile kemor mazé aziya onora dini pathor manúic, tóile aijjó foijjonto, aziya raitiya foijjonto, raitor 1ta, 12ta lodi 1ta de fara giyé goi. Onora kiyólla átiyar hodún, gulir dana hodún fura felor behár. Añárattú dana hín laibo. Háfez Ataullah sáb, onora becók hoi faro. Áti farar mazé onoráre dóitto giyé de héçe. Ziba Cál Baganor dahait Zubair accíl. Zubaire onoré direct target goríbolla saiyé. Kiyá? Gulir dana no accíl de. Añárattú gulir dana accíl né hona no accíl? Tóile no accíl de zagar mazé añí bicí lamba cúra no buzír. Zubaire hoódde, gulir dana di no faillé añí onoré mari felaiyum. Hone hoódde? Háfez Ataullah sábore hoódde. Tóile añára hone dahait de hín edde no zani ela. Yá zani de hín hákikot. Añára koumor mujahidor hákikot yá zani de añára. Tóile one hon zagar mazé faidda de hín edde añárattú zana asé. Añára hín aijjó forai no felai. Añára Rohingya koumor nojuwan mujahid, onorattún aró bahádur añára. Hom no táijjo añáráre. One sóke hom dekó. One decór bútottu diyaiyó meherbani gorí. Molla Mustak ziba bura manúic asé, uggúa bura fozilotor céh añárar. Íbare kiyólla mojbur gorí rakí diyó de? Onora dini zon, dini amir kolot de diyaiyó onora decóttu. Eçé onorar zorurot no eçé, eçé añárar zorurot. Onora hás gorí koumore aijjó, mane, bewkufor mazé, koumore de asé aijjó, jútha buzonor mazé aijjó asó. Añára onorar hákikot beggún zani bála gorí, añára furan sáti onorar. Tóile Abu Ammarore, Háfez Ataullare, engori military loradde, áti fara hodiyan mazé añára basai. One hon zagar mazé faidda de híyan edde añárattú zana asé. Allah billah tilla zana asé. Tóile híya baade one áti farattu añáráre kiyari fara mazé feçaiyóre, dahaitor fúañre, dahaite añárar guligún beggún loiyóre, dahaitor nam añárattú monot asé aijjó, Azad, Nurul Hók, híya baade Islam, Zubair, Ín beggún dhahait ókkol, onor mujahid bole hín. Komandar, aró komandar accíl hín. Ziín dhahaitlor komandar kúalailá né, hítarattún aró alem ó, mastor ó, sóiyi siyasi buzé de héndilla. Molo Mustok sáb, elmo hádis, íba taalim zane, íba jihader moidanor mosala kessú no buzé hín. Kintu íba Kuran hádis beggún tofsir zane, bála gorí zane. Íbaye, híbare kiyólla onottú héçe raká foijjé, añára behar. One íbare sári di felo meherbani gorí. Añára híbare, híbattún aró buzé de héndilla, onottún aró buzé de héndilla, Háfez Ataullah sábore hoiddé. Cál baganor dhahait hodúnore kiyólla añára komandar banai dilam, meherbani gorí onora híyanor juab diyaiyó. Furan sáti báin, onora awaz diyaiyó. Tóile one Islami torika loiyóre, Kuran hádisor rucni loiyóre, Islami ain kanun loiyóre jihad goró. One alome mujahidin loiyóre taalluk nái. Alome mujahidin hár decor mazé asé, hár kuna kuna asé. Lekin onora ki goijjó, aijjó aij foijjonto hítarare kobul no goró. Añárattú beggún tojurba asé, beggún zana asé. Beggún hákikot zanna asé añárattú. Tóile hás gorí, meherbani gorí, Allar waste onora koumore, mani, aijjó foijjonto héndilla jútha boyan, mane, jútha mujahid, tóile de asé onora hín gorá cúru di felo goi. Meherbani gorí. Añára onorar furan gom gorí saáti. One nize bade hoiyé de, uggúa sáñti morire cóhid óile kibare añára zibon mot sai diyum. Hoçé sodda asé? Hoçé sodda asé? E sáñti báiyain, onora dahái do hín, hoçé saádde? Humayun Kobir, ziba Rangabalir maijjé, híya baade Mog Nohomma duwá fua maijjé, dahái didde añí beggún. Híya baade aró házaro, mane, cót cót añárar Rohingya báiyain, sáñti báiyain moijjé, hára saide asé. Toi onora kiyólla tarar fore handa kene sándor? Onora hádis Kuran no manodde né kene de? Allare no dhorodde né kene de? Onora de hádis Kuran beggún buzíyo, mano, añárare fúnoro, añárattú hédun hádis Kuran fúna no forer, añára waz goridde no hín, hákiki hotá hoidde hín. Duwá tinna hádisor uore amol goró, añárar Rohingya báiyain, sáñti báiyain. Híya baade cúde ek tonzim dahái didde no, añára duni tonzimore malumot goijjí. Tóile onorar zedún niki murubbi asó, Arusur, híya baade mastor Ayub, hás gorí onora añárar hotá hín hítara foijjonto foóñsai do, ar onora amol goró, amir ókkol, siyasi goredde, polisi goredde báiyain ókkol, mujahid ókkol de báiyain ókkol. Te onora hás gorí, hás gorí maf sair onorattú. Onora mastor Ayub, híya baade murubbi zin filor mazé asé hon, mastor Yusha komandar, mastor Abu Kalam komandar, ín óilde Arusur komandar, mastor ókkol. Tóile onora zin torbiya lodde fuain asé, ítarare beci hoctho no diyo. Onora dini tonzimor mazé hono gom manúic nai héçe. Héçe madrasattú suru gorí giyé goi, maa bafottú suru gorí giyé goi, otoba hono uggúa báiyor loi ekkán hosúri gorí giyé goi, otoba de asé hono ekkán wajá loi héçe giyé goi, héçe hono sóhi hákiki mujahid no de, hákiki báiyain no de. Onora madrasa suru goredde, fonná suru goredde fuain héçe zin giyé, ítarare bec beci torbiya loi beci ma sokti goró, onora ítarare muhábbot gorí gorí torbiya do. Mastor Yusha, Arusur komandar filor mazé hon. Mastor Abu Kalam, Arusur komandar filor mazé hon. Onora meherbani gorí amol goró añárar hotágun. Añí fottí tonzimor halot zani. Híya baade ar zedún Arusur mazé onora añárar fuaijja báiyain, sáñti báiyain, kemor mazé zin goródde asó, córiyotor hélaf, Kuran hádisor hélaf, onora meherbani gorí híyan no goijjó. Onora gulir dana borbar no diyo. Hás gorí, Ze báiyain ar hás gorí murubbi zin bútore asó, onorá nize baze hoiyó de ki, añára kemor mazé guli no solaiyum. Onorá filor mazé añáráre hoiyó onorá. Añára eçe ek báire bái húnahúni no goijjum. Toi onorá yá ki goródde kemor mazé aiyóre? Tóile onorá añárar koumor hálot keéngorí buzáitam? Hodún mazi asé eçe. Toi mazi ókkol onorá ki gorór kemor mazé? Añára haré deháitam hóraf? Ki ar usudda likinor hotá hoiyum? Ki mazi ókkolor hotá hoiyum? Tuáñra no mari keén goríbo? Tuáñra koumottú kiyólla bisar gorár mazé? Nahók, edún cút hoódde bazi ókkol. Onorá ehóno gom nái. Onorá cút hána eri di félo. Onoráre hétolla tuwai tuwai maitto saádde. No maribó, onorá cút hána eri di félo. Gúc hána eri di félo. Allar waste, Allar waste. Añárar dec fána gorí félaiyé. Añárar decólla fikir goró. Híya baade decór mazé dec báinge de cúde Háfez Ataullar zoriya no. Tóile Háfez Ataullaré basádde kiyólla hoilé, zibá céyottú dec báinge íba Háfez Ataullar zoriya en hoóde añárar koume. No. Añárar decór uccú no accíl, ukkara no accíl. Hítara e decór mazé añárar maa boinaindóre bicí zena goijjé. Mazi ókkole zendilla kemor mazé bout dhíka gorér, endilla adode biyaini hí, hítara e goijjé dode. Añárar koumoré de asé ítara bisaror mazé bicí thiañ ókkol loiyé de asé dode. Hétolla añárar decór fottí dóronor din naingari bas ókkol asó. Decór mazé uccúr mokojila de asó. Onorár hosúr bicí asé. Hétolla onorá Allar waste fottíyan cúru di félai. Zete dóronor báiyain asó onorá, zete dóronor hasti asó, ziruloti híru foijjonto, onorá meherbani gorí koumoré ar bon no diyó. Ín óilde añí onorár uggwá nojuwan sáñti, ene uggwá ubus fua, zibáttu aijjó akhor selim foijjonto kamel no, ene uggwá fuaye onoráre ín beggún dahái dedde. Onorá hókolla awaz tulo. Híya baade añárar amire muhtaram, zete tonzimor amir ókkol asó, onorá zodi sóiyi torika loiyóre, aijjó cómot asé, onorá zodi sóiyi torika loiyóre, zodi islami torika loiyóre, Afganor dhikka, Folostinor dhikka haz goríbolla sailé, onorár fuañra añára así, añára lombor dir, onoráre, añára, añí ekzon no cúde, onorár furan sáti, furan cágirid, tóile aró bout asé, onoráttu 5000 laadde, 1,00,000 laadde sáti, mujahid hodún laadde, diyum añára, kintu kotol goríle no diyum, ebbere ebbere. Kuran hádis no manile no diyum. Islami torika loi ze goríbo, hítaralla lombor diye irai. Amir muhtaram, onorá añárar loi ki goró, rabota goró. Añára moloi ókkolore onorá ki no goijjó, bondai no goijjó. Añára ene moloi ókkolore ki goittám? Hítara ziyán gorér, fonná farar ziyán bout bála asé. Hítara ar zonor kotol no gorér. Hítara gúc no hár, cút no hár. Te hítara ki goittá ar? Hókkan dahái dile mari felor, mastor ókkolore, moloi ókkolore, ki goittá ar hítara? Lager onoráttu dóro lombor loiya, meherbani gorí. 018 25 13 6421 lombor ibár mazé añárar loi rabota goró. Ibá añárar WhatsApp nombor. Añí ekzon no. Añára ittehad, ittefak goríbolla saidde koumore. Onorá aijjó foijjonto koumore muntecir goríbolla saidde. Ar zodi onorá añárar hotá mano óile, me